Let's continue with NPSC Prelims 2013, question 70, the most easiest question in the world. The number of twos that succeed one or precede one in the following number is, okay, this is the number. Etu question tu succeed one koile tu one piche te two thaka. Precede one koile tu ulta. Precede one, one age te thaka two. Etu kiman ase koi ase na? After one, that is succeed one, before one, precede one. Etu succeed tu ene simple language te after one kobi, aru precede tu before one, eneka hoile buji jabo. Eneka hoile tu etu wala two tu, it is before one, etu hoi jabo. This is also before one. Etu wala, etu wala, etu wala two tu cancel hobo because one is osor te bi nai, aru etu wala ekta. So the answer is three. Eneka question hudi thakile kot hobo na competitive exams te? 70 is done. Koi, next tu kot ase? Okay, 41. The solution for x in a quadratic equations, this one. Okay, etu wala tu na formula ase. So direct formula hudi ase etu. So the answer is this. Etu tu ete moi eku explain kori na paribo. Etu kinika derive kuribo, etu tu I can take 10, 20 minutes to explain the derivation, but that is not important. Hoile bi quadratic equation laga x pabole la formula tu minus b plus minus b square minus 4ac by 2a. Etu ase formula tu, okay? Aya, moi ekdum ulta pulta kori dise. So, yes. That is the answer. Okay, so let's solve one more. Okay, right, etu wala tu, the word that suits the following gap. Cobbler para leather chulaibo tu na. Okay, to carpenter para ki chulabo? Carpenter para furniture banabo hoile bi furniture tu raw material nohoi tu etu. Leather is the raw material for cobbler. So, hammer is just a tool. Tree aru wood tu na, duita bi. Hoile bi here carpenter para tu ghas te jai kena tu lobole nohoi. So, I mean, ghas tu ani kena kam kurile nohoi tai. Wood na, tree para he wood tu ulabo aru wood tu carpenter para chulabo. So answer is B. Tate ki iman explain kuri thakibo? Mishe, mishe. Kinika question ahe exam te bi? Olop to tough na, olop quality thaka questions ahibo lage to. Let's try this. Okay, trigonometry. 111. 5 sine theta equals to 4. Then, okay, sec theta by, sec theta, sorry, by nohoi, by tu eni muk para ulai kena thake. Sec theta by, acha. So, trigonometry jana manu khan tu, this is just a walk in the park. So easy. This is so easy for people who know trigonometry. For people who don't know trigonometry, apuni trigonometry laga tu hunai nai. Okay, fine. Eku nohoi. But then, enika question te answer tu pabole mon, ene hoise tu kina koribo? I'll try to explain. Moi explain koribo de, some basic concept of trigonometry. After that, I think whenever such questions comes in exam, you should be able to solve it. Okay? So, trigonometry de na, sine theta. Okay, before that, trigonometry tu we solve it enika, yate 90 degree. This is called base. This is called perpendicular. This is called hypotenuse. Okay? So, straight line enika 90 degree thaka tu perpendicular ase. Meaning, if your angle is here, theta, theta laga opposite tu perpendicular ase. Base and height na. So, you know the relation. Etu tu Pythagoras theorem para jani kena ase. Okay, if you know this, sine theta value tu na, perpendicular by hypotenuse. Aro cos theta value tu base by hypotenuse. Aro tan theta value tu perpendicular by base. Etu janise koile tu hoise. Aro etu kinika remember kuribo koile tu, moikhan puila Queen Mary School te moi bi class 9 te pura time te Sir Mukherjee koina ekta thakishe de, tai pura ene poem nishina ekta koise. Moikhan bi trigonometry first time learn kura ase, so you have to remember all this na. To how do we remember all this? Etia to 10 years nishina etu kuri ase, so etia to mukhosti jai jaise, memorize kuri loise. Hoile bi how to remember this hoisile to, moi la sir para kowa to, he said to remember this poem. This poem, some people have na curly black hair turns, oh my goodness, turns permanently black. Etu, some people have curly black hair, some people have curly black hair turns permanently black. Means tai kowa mon ja to some sin theta to people have perpendicular by hypotenuse. Yate curly black hair, cos theta equals to base by hypotenuse, turns permanently black, tan theta equals to hypotenuse by, ki la hypotenuse? Perpendicular by base. Okay, now hoile bi, are, apuni sin theta, cos theta, tan theta explain kura ase, question te tu tate eku nai, question te tu cosec aro cosec, sec di kena ase. Okay, chinta nakuribi na, aram se. Nei, etu na, sin theta aro cosec theta tu almost similar ase. Cosec theta tu is simply nothing but ulta, etu sin theta laga ulta tu ki ase? H by B na, etu ase. Aro etu wala tu ulta kuri ditu H by aro B tu hoisile tu sec theta. Okay, aro etu ulta kuri dile tu base by perpendicular is your cot theta. Okay, question tu etu duita di kena ase de. So we'll have to, etu bujishe koile tu na, hoishe, hoishe. Etu question tu ni soku bon kurina bi solve kuribo paribo. Okay, so I'm assuming that you have understood this. Okay, if you are watching this for the first time, never heard of trigonometry, then olop tu confuse karne thakibo na. Mata bi kura thakibo. Dawa ekta khai lobi, aro pani glass khai kena, thanda para ekbar, aro bi rewind kurina sabi. Okay, now question. Question te ekbar load kurina kyo. Yes. Okay. Now, moikhan laga angle tu enika hobo, right? This is your perpendicular theta base by hypotenuse. Class 11, if sin theta, 5 sin theta, not if, 5 sin theta equals to 4. Okay, so your sin theta equals to 4 by 5, 5 tu niche te anibi. Now, sin theta is some people have, okay. That means, itu wala tu 4, right? Aru itu wala tu, sorry, itu wala tu 5. Aru base tu nai. So immediately you get the base. Base tu kiman hobo? B square will be equals to 5 square minus, itu para hodai, this is the longest, itu wala tu hodai yate ahibo, hypotenuse minus perpendicular root na. So 25 minus 16 root, it is equals to 9 root equals to 3. So 3. Now, our angle triangle, sorry, our right angle triangle is 4, 5, 3. This is your base, this is your hypotenuse, this is your perpendicular. Okay, to pai jaise to, hoise to. Now, what is the question? Sec theta minus cosec. Sec theta minus cosec theta. Okay. If you remember from here, sine aro cosec to same. Same in a sense, taila value de ulta hoi jabo. Cosec aro, cos theta aro sec theta to ulta hoi jabo. So, cosec na, cosec to sine, cosec and sine to interchangeable ase koise na moi. So sine laga to some people have ase to na. To cosec value to kiman hobo? Cosec value to some people have, etu to ulta kori dibo, right? Similarly, sec value to cos Cos value tu base by hypotenuse. So cos value tu base by hypotenuse. So sec value will be hypotenuse by base. So this is nothing but hypotenuse by base minus hypotenuse by perpendicular. So 5 by 3 minus 5 by 4. Okay, so 20 minus 15 by 12. Aya, 20 tu kot para ahise, 15 para kot ahise, etu tu morom para nokobi de. Now answer is 5 by 12. Okay. 5 by 12 tu ase hola option de. Yes. So this is the answer. Paise, this is how you solve this question. Okay. Ite etu la video karne last question ekta sabo naki? Okay, yate takan 141 de ekta series dikhi na ase. 5, 11, 24, 49, 100, 201, aro ki? Etia bi aro mata pagla hobo. Kinika solve kuribo etu? 5, 11, 24, 49, 100, 201. So etu tu 7 square ase, hoile bi alag khan tu etu 10 square ase, hoile bi this is alag khan tu eku square cube number bi nohoi na. Hoile bi what you will realize is that immediately when you see this, 5 para 11 tu kinika hoi jai, etu bi ekta ase to na. Aru yate sai koile toh olop double double hua nishina ase de he. 5 twos are 10, 11 osor te. 11 twos are 22, 24 olop osor te na. 24 into 2, 49, 48 je. Aru bi etu la bi osor te 49 into 2, 100. Aru bi osor te enika jai ase toh. So this is, buji loise etu. Samajh gaya, samajh gaya. 5 para 11 toh kinika hoise? 5 into 2 plus 1. Ena hoina 11 toh paise toh etu. Right? So this is 11 into 2 plus 2. Na, this is 24 into 2 plus 1. This is 49 into 2 plus 2. Okay, so what is happening? First wala de 1 plus, second wala de 2 plus, yate 1 plus, yate 2 plus 2, etu wala tu 201 into 2 plus 1 hobo naki? Sai sabi tu, 2 ones are 2, 0, and no. Kiman olabo? Wait, wait, wait. 201 plus 201 into 2 plus 1. Enka ulai ase nohoi. Yate plus 1, yate plus 2, yate plus 1, plus 2, yate plus 1. Okay, yate galti kurise naki moikhan? 49, no, yate thik ase. No, wait, wait, wait. Line ekta jump kurina kuri ase toh moikhan. We have ekta, yes. Now, 100 pura 201 tu kinika jaise? Etu tu kura hai nai. 101 tu 100 into 1 plus 1. Etu para 201 tu paise toh. Now from 201 tu jabole toh 201 into, sorry, 100 yate, etu toh olop mata gorom hoise. Yes. 100 into 2, 201. Oishe, corona toh moi ki lagise naki oh. 201 into 2 plus 2. So it will be 402 plus 2, 404. Morom para option te thakibo de, yes. 402. Okay. So 404. Okay. Bapre, etu wala toh bishi taratari kura time te middle te olop confuse hoise hoile bi answer toh jani jaise hoila idea na. So koa nishina 5, 11, 24, 49, 100, 201 dash etu toh enika ja laga toh he relation kuri ase. So this is into 2 plus 1, this is into 2 plus 2, into 2 plus 1, into 2 plus 2, into 2 plus 1, into 2 plus 2, which is giving you 404. Which, before I further embarrass myself, let me stop the video for this section. Thank you.